cysadlaethau'r helgwn ar hyn o bryd. Digon i ni weld a digon i'w drafod gyda chi, Hugh Williams o Rhandir Mwyn. Chi di feirniadu'r gysadlaeth ma'n flan. Gwedwch wrtho ni beth yw nod y dosbarth hyn, y cŵn hela. Y best entered dog yw hwn, ynddo fe? Y best entered dog, nawr yw'r cu sy'n wneud o mewn i'r pac i hela. Yna fe, mae'r cu sesl gyntaf e mewn ffordd, nawr yw'n wneud o mewn, wel mae'n gallu bod yn ail yn trwy'r sesl wedi bod yn y pac yna fe. A cu sy'n hela yw hwn nawr. A ni edrych ar yr helgwn Cymreig ar hyn o bryd, tra'i ni sy'n cael ei beirniadu. Ori. Beth mae'r beirniad yn edrych amdano fe? Beth yw'n nodweddion yr helgwn Cymreig? Wel, mae cot, eisiau cot dda yna fe. Cot galed, yna fe. Iddo fe gael mewn i amser oedd y hela gyfreithlon, i fe mewn i'r trash yn i'n gweud gyda iddo fe gael fel ar llwydo gyda tan. A mae eisiau ddim cyr gwrmwr o seis, felly. A mae eisiau beth gyda chi edrych ar y trad, i weld bod trad adeg e. A mae eisiau pen crif yn fe, a clisgau wedi'n ei wneud ymlaen hi mor trwy'n. A cwt, yn, cwt dda, cario i gwt y dda, yn fe, cael ci hapus. A mae'r beirniad wedi gweld y cŵn ma'n cerdded nawr. Beth mae'n elwa o weld y cŵn yn cerdded o gwmpas y cilch? Wel, gweld os i traed i coesau blaen wrth wy mas dan o fod yn fe. A i weld bod nhw ddim yn gloff. Mae'r helwn Cymreig, os mae'n fryd, hynafol yn dweud, mae'n hen fryd. Mae'n mynd nôl i... mae'n nôl blynyddau mwr. I... os, wel... wel, mae'n mynd i gelert wrth e, gath i ladd yn Norfra. Bron yn rhan o'n diwylliant o'n mytholeg yn ni erbyn. A maen nhw'n gweithio bod yna lais rhagolol yn ei gadw helgi Cymraeg. Yw hwnna'n wir neu yw'n hamantu i ni fel Cymru? Da, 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 Wel, mae rai baswrs a rai baritwns ydyn nhw, a mae wahanol i'r cwn Saesneg gyda fe. Mae rai ni fwy o sopranos. O, dyn nhw wir. A oes yna nefnydd ymarferol i gael i'r llais? Chi'n bod yn yr helfa fel petai, oes yna werth i gael i lais da gan y cu? Wel, blynyddau yn ôl, ond o'n gweud y llais oedd yn dal y dwynog blynyddau yn ôl. I fe wir? Ia. A mae'r beirniad yn mynd trwy bethau nawr. Nawr siw mae'n sefyll lan, a mae gofalu bod dim gormod o le rhwng y coesau blaen nhw. Yna fe, bod nhw fwy athletic. Yna fe, i asoch nawr, mae'r amser bod nhw ar y trail hunting yma nawr, mae lot o double fences ar ythyn, yna fe, a cwn mae chysgo yn gallu mynd dros ben y fences, mae'n ei tannu nhw, yna fe. Ie. A chi'n un sydd wedi berniadu'r gysadlaeth. Mae llynedd y ostwyn iawn. Beth byddai mynd trwy'ch meddwl chi, chymryd ar y pwynt yma? Beth ych chi'n edrych, edrych amdano fe nawr, sa chi'n studio'r berniad? Wel, ci sy'n dylach llygar chi, dwi, mewn ffordd. A bod, wel, gweithio bod cot dda na fe. A trad da, mae'r trad y bwysig, soch y trad sy'n cario nhw i bob man, dwi. A sut maen nhw'n wahanol ni? Swn fyny am yr helgwn Cymreig. Sut maen nhw'n gwahaniaethu rhwng rheini a'r helgwn Saesneg wedyn? Mae'r helgwn Saesneg lwy fwy o seis dyn nhw. A maen nhw fwy llifn y cot yn y fe. Rai smooth wedi gweud yn y fe. Dyn nhw. Ori, maen nhw un fwy o fe chi gael, maen nhw'n hela mas y fwy yn agored wrth yn y fe. Dim sy'n eisiau nhw fe mewn i'r fforestydd a yn Lloegr i hela ffordd yn y fe. Ori. A mae'r beirniad wrth gwrs Ianto Evans, Pen Gwyn, Llandysil fe sydd ar dasg yma heddi. Ia, mae Ianto yn brofiadol iawn yn y maesyn. Mae wedi ennill ar un allan Cymru a'i gwn Cymraeg. Mae Eswad wedi bod yn hela os 30 mlynedd wrth e. A ragor at e. Mae wedi bod yn mistyr o gwrt ar hwnna'n am 30 mlynedd. Felly, dyn sy'n gwybod i ddethau. O, edrych anon oedd yn un, chymod gallwch chi fod yn beirniad answyddogol i ni nawr. Os yna rai sy'n gael ni weld, a fyddwch chi'n cytuno a Ianto fan hyn nawr. Tywi'r gothi gyda, y plas fy chynlleth yn ail, a cwrt y cadno yn rydydd. A chi'n gytun? Chi'n gytun fyna, Ianto Evans? Wel, odw, odw. Odw, fyddwch chi'n gweud wahanol. Na, ddim yn gweud wahanol wrth yma. Oedd hi'n weld yn gysylltu. Mae'n gi yn helgi smart iawn yn dod i'r brig fyna. Mae wedi ennill yn sawl sioe o blaen y gi hyn. Mae tywi'n gothi hwn nawr. Yeah. Yn gyfarwydd â gwaith ac yn gyfarwydd a pherfformio pan bod angen hefyd. Odi. Wel, llongyfarchiadau i enillydd y dosbarth yma, cŵn hela, best entered dog, fel ych chi'n dweud. Yeah.